Helo na, siwmai, a chroeso i'r nawfed benod yng nghyfres Codi Gweithdy Pedair Cainc am na chydig o newyddion gyffroes i'w gyhoeddi heddiw yma, sef y bedwaredd ffram, bedwaredd wal wedi'w gwblhau, felly hwn di'r dwytha yn amlwg. A'r wal yma fydd yn rhedeg yr hyd o blocio yma, a'r hynny sy'n wahanol efo'r wal yma hefyd, siwr iawn, ydy fod na andros o fwlch y fan hyn. Wel, y bwlch yma fydd prif ddrws gweithdy. Mae'r bwlch yma yn 2 metr o led, a mi fydd yn ddigon llydan, felly mi allir fyrsio'r fan waith, neu ddyn y fan waith, be bynnag, i fewn i gefn y gweithdy, mwyn gallu llwytho dodraf nisia i'w chefn, felly. Am fwy na hynny hefyd, yn bwysig i mi na, mi fyddai hefyd yn gallu derbyn archebion mawr o goed oddi ar y gefn lori hefyd, fewn i'r gweithdy, yn lle gorau cario bob dim fewn yn unigol drwy ddrws cul. Wel, un cefn sy'n gen chi, a dwi'n eisiau fod yn nghefn una wedi crymanu cyn i fi gyrraedd yn 40 yna, goes. Ond dyna ni. Ia, wedyn mae bob dim yn edrych yn siampio. Mae'r uniadau i gyd wedi'w marcio. Fyddai angen tynnu'r potio'r smaw yma yn y munud o'n. Potio'r enw arall a gyfer fframio pinio, de. Mwyn datgymalu yr holl ffram bren yma, a wedyn fyddai'n ni stacio efo'r gweddill draw fanna, lle. Hwn fan hyn fydd yn dal crib y to, lle. Mae'r to'n mestyn nhw 5 metr a hanner i'r awyr. Ia, a wedyn, dyna ni, hwnna di'r newyddion mawr. Wedyn mi fydd y forklift yn cyrraedd wan, y telehandler yn cyrraedd y llun, a wedyn mi fydd na 2 yna ni. Da ni'n meddwl gymryd rhyw ddeuddydd i ni, hael yn dod allan. Ia, gymryd rhyw ddeuddydd felly i ni godi'r ffram bren. Felly tua'r adeg yma wsos nisa, mi welwch sgerbwd, sef oll strwythyr fewnol y gweithdy am y tro cynta yn ei le. Mi wir yn edrych ymlaen. Ia, ar hynny na'i wneud fideo chydig bach yn fanylach yn sôn am y dyluniad a ballu a'i bostio ar sianel YouTube i'r rai yn eich sydd yn ymddiddori mwy yn y pethau yma, lly. Ond ia, am y tro, hwyl wan. Tara.